Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ ilelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, akken ad d-neqqim kra n tegnatin n tedwilt akini, anda ad nebdu s terbaɛt taɣelnawt neɣ l'équipe nationale akka n Belmadi, i irebḥen akkagi deg uḥric amenzu, tura ifuk akkagi ɣef 9, ifuk uḥric amenzu anda terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Tezmer terbaɛt n Zimbabwe, tezmer ad tawi tacekkart ass-agi, ma kemmlen akkagi, leɛben mliḥ imyuraren n tmurt n Lezzayer, la sélection nationale, leɛben d lɛali-t lleɛb-nsen, dominin, donc voilà. Ass-agi d acu ara d-nawi? Ad d-nawi kra isallen ɣef la JSK, ad d-nawi ɣef l'équipe nationale, ad d-nawi kra isallen ɣef yidles akk d tmetti. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-tḥeḍrem, ad d-twalim akkagi, surtout le quart d'heure-agi, igi tarbaɛt taɣelnawt truḥ ad treyyeḥ tura akkagi, la première mi-temps, donc sya ad d-uɣalen ad d-nfek isallen n wass-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Dɣa neqqimet kan di l'équipe nationale, ad d-nfek de la composition de l'équipe, anwi yuraren: Mbulḥi, les Bois, Ḥlaymiya, Mandi, Tarat, Ben Sbaini, Fiɣuli, Ɛbid, Ben Naṣer, Meḥrez, Bunjaḥ, umbeɛd Brahimi. D wikini i yuraren deg uḥric amenzu, terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, i wen-nniɣ terbeḥ akkagi sin yiswiyen ɣer ulac deg uḥric amenzu. Donc la mi-temps attan tura akkagi, d la mi-temps, 2 à 0 pour l'équipe nationale algérienne devant le Zimbabwe. Ad d-rnuɣ kan, d timlilit i d-ittilin deg unnar n 5 yulyu, 5 juillet, di Lezzayer tamaneɣt. Voilà. Ad nɛeddi ɣer isallen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. La JSK yeffeɣ-d tameddit akkenni belli Ḥemrun, amyurar Ḥemrun, akka teẓram mi yeffɣen di temlilit i iɛeddan, belli iban-d am wakken yeblisi. Donc xedmen-as l'IRM akked l'échographie, ɛla ḥsab akken t-id-tenna taywant la JSK. Nnan-d belli c'est pas grave ayen i s-yeḍran, d acu ad iɣib i temlilit ara d-yilin ass n ssebt gar la JSK akked l'Entente de Sétif, dakini deg unnar umenzu n novembre. D acu ad d-yuɣal ar uheggi neɣ les entraînements di tlemmast n ddurt akini zdat-neɣ. Ihi akka, awal nenna-t-id, tarbaɛt n la JSK ad turar timlilit amicale ass n ssebt ɣef 3 n tmeddit, dagi deg unnar umenzu n novembre n Tizi Wezzu, d timlilit ara yisi ad theggi yes u ḍemɛen ama d imḍebbren, ama d les supporters, ama d les joueurs, ad d-fken udem lɛali, imi d akka ara leɛben deg unnar umenzu novembre, u diɣenni d tura, mbeɛd les matchs i telɛeb akkit, ilaq ad d-seknen d acu i zemren ad t-xedmen yimyuraren n la JSK. Donc, voilà, Sṭif diɣenni, ula d nettat ad tebɣu ad d-tesken udem lɛali, ay xaṭer am la JSK, am l'Entente de Sétif, les matchs amicaux-nsent cwiya-ten kan. Dɣa ma nebder-d Sṭif, turar rebɛa temliliyin, terbeḥ contre la deuxième région militaire, texṣer zdat n Skikda, la JSM Skikda, texṣer zdat l'Olympique n Mdiya, sin yiswiyen ɣer yiwen, u texdem match nul zdat, nettat akked Magra, sin yiswiyen ɣer sin. Donc, twalam, c'est beaucoup, akken qqaren. Ad nernu, la JSK i tama-s texdem, terbeḥ contre l'Association Sportive La Sûreté Nationale, neɣ amek i s-qqaren, sin yiswiyen ɣer ulac, umbeɛd texṣer zdat Magra, yiwen yiswi ɣer ulac, texdem match nul 3-3 zdat nettat Mdiya, l'Olympique de Mdiya, umbeɛd terbeḥ Biskra yiwen yiswi ɣer ulac, texṣer-d zdat le PAC, sin yiswiyen ɣer yiwen, u texṣer zdat Nehd yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, le tournoi-nni i d-yellan di Ḥidra, i d-thegga Lmuludya n Lezzayer. Donc, voilà, d sakini i d lweḍɛiyya n trebbuyaɛ, n snat trebbuyaɛ akini, i d-ibanen belli am akkenni raṭint cwiya ayen i d-yellan deg uheggi akini, meɛna turarin, tturarent mliḥ, ladɣa JSK, nwala kra les images, imyuraren-ines tturaren mliḥ, xas akken ur d-ttawin ara, i taggara ur d-ttawin ara les buts, mais urar, ssen ad uraren di tlemmast, d acu, voilà, les résultats, mačči, ils sont pas conformes ar l'effort i xedmen les joueurs-nni. Nettkemmil. Masɛud neɣ Masɛud Juma. Juma atan i tmurt-is, mazal-it yeḍmeɛ ad yuɣal s lɛejlan, yurar ussan akini akked terbaɛt taɣelnawt n tmurt-is, u yewwi-d yiwen le but d lɛali, ammer ad d-ittawi akka mi d akini, d akini di la JSK. Yewwi-d yiwen le but, un retourné neɣ amek ara s-nsemmi, ur ẓriɣ amek i s-qqaren, yecbeḥ mliḥ, ammer ad d-ittawi le but am d akini, ad terbeḥ yes la JSK. Voilà, d asali nniḍen i wen-id-nxeyyer, ad t-id-nawi, ad d-nesmekti Juma, ibluki acḥal ayakini tura di tmurt-is, voilà. Neḍmeɛ ad d-yuɣal s lɛejlan, u ad ikemmel leqdic-is dakini la JSK. C'est un très bon joueur, yeɛni, lḥaqiqa. Malheureusement, les conditions i d-yusa, rnu-yas aṭṭan-agi le-Covid, net, d wakini i yeǧǧan lḥala, ça ne va pas. Ttwaliɣ drus yid-wen ass-akini. Ah oui, drus yid-wen, axaṭer, bien sûr, tella la concurrence, l'équipe nationale, c'est normal, plus les plateaux nniḍen. Mais maɛlic, nekkni ad d-nexdem, ad d-nawi ayen akini, ad d-nawi le direct akini, ad d-nawi le maximum d'informations i d-nhegga i wass-akini, donc, ass n 12 n novembre 2020, akka d-tettwalim dakini, seddaw umikru-yakini, neɣ seddaw učamar-iw, xas ulac acamar. Voilà. Seddaw tamart, tamart i s-qqaren, tamart, voilà, tamart. Voilà. Nettkemmil, ad d-nini kan ɣef trebbuyaɛ yettpréparen, llant tid irayusin cwiya, imi leɛbent, imi urarent kra n temliliyin, akken Lmuludya n Wehran telɛeb rebɛa les matchs, u terbeḥ tlata deg-sen, terbeḥ contre la Sûreté Nationale sin yiswiyen ɣer ulac, terbeḥ contre Lwat Tlemsan, d acu d les Espoirs 3-0, terbeḥ la sixième région militaire setta yiswiyen ɣer ulac, u texdem match nul contre Lwidad n Tlemsan. Donc, Muludya n Wehran ilaq ad tsegrem di lḥesban. Ma d CRB texdem match nul nettat akked la gendarmerie nationale. Voilà, ttheggint ad xedment, dɣa ma neqqim d CRB, azekka ad d-yawi awal Franck Dumas, ad d-yawi awal ɣef uheggi n CRB di la page Facebook n CRB, ad s-id-xedmen un enregistrement, ad t-id-sɛeddin azekka sous forme de direct, anda ad d-yawi awal deg wayen i d-yenna i la bande-annonce-nni, pratiquement lehdur i d-yettawi daki i la JSK i d-yewwi dinna, yenna-yas on progresse, on progresse, normalement, la normalité, c'est la progression. Yenna-d diɣenni, yenna-d ad d-iniɣ awal i ma ur yeɛǧib ara i kra, yenna-d nekkni la Champions League, donc la Ligue africaine, la Champions League, yenna-d c'est pas notre priorité. Ah, voilà. Donc, voilà d acu i d-yewwi, ara d-yawi, entre autres, Franck Dumas, ma tebɣam ad truḥem la page Facebook n CRB, dinna ad twalim d acu i d-yenna exactement azekka ɣef 7 n tmeddit ara tkecmem la page n CRB. Nettkemmil. Ad nɛeddi tura ɣer la Ligue de football professionnel. Umbeɛd l'USMA i iḍelben i yimḍebbren n tmurt bac akkenni ad ɛiwden système de compétition s lɛejlan uqbel ad bdun tilɣuɣa, u ad xedmen sin les groupes, yiwen groupe centre est ouest, centre ouest, umbeɛd ad xedmen ayen at le play-off et le play-down, akken s-qqaren, c'est-à-dire c'est comme une finale. Donc, tikkelt akini, mbeɛd, donc, l'USMA, c'est tikkelt akini, d Sṭif i iṭelben ayakini. D Sṭif i iṭelben bac akkenni ad uraren snat trebbuyaɛ akkagi, ɛla ḥsab akken i t-id-nwala deg winat, donc, i t-id-wwi la Ligue de football professionnel di la page-ines i d-nwala. Donc, tenna-d belli, amek i s-qqaren, dɣa ad tt-id-ssaliɣ akkagi, ad tt-id-confirme, nnan-d ilaq ad uraren deux groupes pour éviter, ur yettili ara une pression énorme, donc, ɣef winnat, donc, l'Entente de Sétif demande ad ilin deux groupes kan ara yuraren. Deg uḥric nniḍen, tewwi-d dima la LFP, la Ligue de football, tenna-d belli Mass Ben Ɛisa Ɛebdellah, donc, aselway n l'US Biskra, yettwaxeṭṭa 6 chur, suspendu, 3 sursis, 3 avec sursis, donc 3 mois avec sursis, u ad ixelleṣ yiwet leɣrama n 20 imelyan. 20 imelyan ara ixelleṣ, donc, Mass Ben Ɛisa Ɛebdellah, ur neẓra s'il va faire appel neɣ xaṭi. Nettkemmil. C'est confirmé donc, la Super Coupe gar l'USMA akked CRB ad d-tili ass n 21 novembre akini ideg nella, ad d-tili deg unnar n 5 juillet, anda i d-tili akkagi tura temlilit gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akk d tin n Zimbabwe. Donc, voilà, ad yili, c'est le premier match pratiquement de la saison. Mbeɛd, c'est confirmé diɣenni, le 28 novembre, ass n 28 novembre, ad yili la première journée n tilɣuɣa tmurt n Lezzayer, anda la JSK, donc, ad testeqbel Burǧ Buɛrariǧ dagi deg unnar umenzu n novembre, ma ur ɣliṭeɣ ara. Nettkemmil. Ma yella tarbaɛt n l'USMA akk d tin n Sṭif ṭalabent les deux groupes akini, la JS Saoura di tama-s tekteb yiwet tebrat, tceyyeɛ-itt i uselway n tmurt akked d imḍebbren nniḍen, anda teṭṭalab bac ad as-id-fken ttawilat uneqqel, moyen de transport exceptionnel, ɛla jal n waṭṭan-agi n Covid, anda ḥebsent tmesrafiyin, donc nutni di Beccar, donc les déplacements bezzaf fell-asen, bezzaf par route, donc ḍelben akken ad asen-fken ttawilat i s ara ttneqqilen di tama ar tayeḍ n tmurt, imi ara uraren di tilɣuɣa. Donc, teffeɣ-d tebrat akini di internet, anda ṭelben bac ad ten-ɛiwnen i uneqqel trebbuyaɛ senior akk d la réserve. Nettkemmil. Ad nawi kan asali akini bac ad d-nini ilaq telha lemḥadra deg iberdan, bac ur ttɣawalet ara. Ass-akini, tameddit akini akk-ya, taggara n wass, yeḍra-d yiwen l'accident deg ubrid aɣelnaw 12, deg ubrid yettawin ar Iɛeẓẓugen, i Tizi Uzzu ar Iɛeẓẓugen, anda yiwet tkerrust tenneqlab, iḥudd Rebbi, c'est une blessure légère i yesɛa, yeblisi kan akka xfif win inehṛen takerrust akini. Donc, d lɛali, d lɛali tikli s leɛqel. Nettkemmil. I lweqt akini n corona, baṭan akini yuqmen, yeffeɣ-d yiwet l'annonce di Facebook i ttpartajin, pourtant la signature n Sbiṭar Uẓeffun i yuḥwaǧen ad yessexdem azal n 10 yimejjayen généralistes, donc teffeɣ-d i 28 ṭuber akini i iɛeddan, donc ma llan, ma tessnem abɛaḍ les médecins ur ixeddem ara neɣ i d-yeffɣen melmi neɣ ad ruḥen ad qeddmen ɣer le PSP Uẓeffun, mačči ḥaca nutni, ɛla kulli ḥal tteffɣen-d aṭas les postes les médecins. Il suffit win yebɣan ad iqelleb, surtout ḥwaǧen i teswiɛt akini, ḥwaǧen ṭṭebbat, ḥwaǧen imejjayen s waṭas. Donc, voilà, c'est une annonce i d-yeffɣen, nenna-yas ad tt-id-nawi. I lweqt diɣenni ad d-nawi ɣef le Covid di tmurt-nneɣ yettnernin, ass-agi yewweḍ 851 les nouveaux cas, 18 i yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen. D ayen yessawḍen tura leḥsabat, armi d ass-akini n 12 novembre 2020, 65108 yemdanen yuḍnen aṭṭan n Covid di tmurt n Lezzayer, meɛna lektra deg-sen duwan, ffɣen-d di sbiṭarat, d acu yewwḍen leɛfu Rebbi, 2111 yemdanen. Voilà, ayakini le Covid-agi yewwi-d, bien sûr, des décisions d-itteffɣen sya u sya, il y a le confinement, et cetera. Rnu-yas deg Ɛeẓẓugen, lmir Iɛeẓẓugen idisidi-d ad yeɣleq ssuq Iɛeẓẓugen i d-ittilin mkul ass n ssebt. Ass-agi yeffeɣ-d diɣenni lmir Buɣrib, idisidi-d ad yeɣleq ssuq i d-ittilin deg iberdan mkul letnin deg Ugni Acerqi. Rnu-yas ar wayakini, aṭas n lakulat i iɣelqen, neɣ ṭelbent ad ɣelqen, ama ṭelben neɣ ɣelqent akk-ya, imi cukkten aṭṭan coronavirus gar wid yeɣɣaren neɣ wid i ixeddmen. Ass-akini teffeɣ-d yiwet la liste acḥal i yennernan gar yiḍelli d wass-a. Di Wehran yennerna s 127 yemdanen yuḍnen Covid, di Lezzayer 82, di Blida 76, di Tizi Uzzu 74, di Qsenṭina 66, di Sṭif 58, di Bgayet 46. Yettnerni waṭṭan-akini, ttḥadarwet iman-nwen, d lɛali lemḥadra, ma tebɣam ad tḥadrem iman-nwen ɣef waṭṭan-akini yuɛer s waṭas. Voilà, nettkemmil, mazal-aɣ kra isallen, ad nuɣal, attan tuɣal-d terbaɛt taɣelnawt ɣer unnar n 5 juillet, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Nettkemmil. Ad fakeɣ s tlata isallen i d-yeffɣen, amezwaru, d agraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW, ass-akini i d-yerzan, rzan-d imḍebbren-ines ɣer tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, anda d-xeyyren amkan anda ara d-ssalin yiwet la statue n Cacnaq. Cacnaq, akken teẓram, iɛedda d aferɛun di Maṣer. Donc, ad d-ssalin yiwet la statue dinna, di tlemmast n temdint, rrif la trémie, tlemmast n temdint tamezwarut, zdat la mairie taqdimt. Donc, ad d-heggin la statue-akini i yennayer 2020, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, i d-ikonfirmi. Ɛla kulli ḥal, on peut dire belli c'est officiel akkagi. Ayen nniḍen, balak ad d-rreɣ kan lwelha-nwen ɣer yiwen unaẓur yettheggi ad d-yexdem un direct, un direct, donc, s ttawil n internet, di la page Facebook-ines, d lɛali ad terzum ar dinna, ad tabunim ar la page-ines, wakini d anaẓur Akli D, i d-igren tiɣri bac ad d-yini, ad yexdem un direct ass n 15 novembre ɣef 5 n tmeddit, un live, il va faire un live. Ur neẓri ma ad d-iɣenni neɣ ad d-yehder, mais lmuhim ad yexdem Akli D, ad d-yexdem un live ass n 15 novembre ɣef 5 n tmeddit. Ad nfak s usali-agi, newwi-t-id déjà iḍelli, d tiɣri i d-gren, i d-yettwagren di tama Iɛellalen, akken ad d-yili usezdeg n secteur Lmaǧen Annar, azekka, n wass n lǧemɛa, Donc, à partir, ad yebdu leqdic-agi, tiwizi-yakini, ɣef 9 d asawen. Wid yebɣan ad d-ikkin dinna, ad ikkin i tizdeg-akini, d ayen lɛali, d leqdic lɛali. Wi bɣan ad d-yekki, ilaq ad d-yawi yid-s ttawil, ama d agerzim, ama d lbala, ama d taqabact, ama ur ẓriɣ ara, d amger, lmuhim ad d-yawi ttawil-ines s yiman-is, ad d-iruḥ ad yeḥḍer dinna, secteur qqaren-as Lmaǧen Annar. Voilà, d wiki d isallen i d-ḥewceɣ ass-akini. Tuɣal-d l'équipe nationale, ur ẓriɣ ma nezmer ad nexdem direct yid-wen akkagi tura, i wid i d-isekkin, ur walaɣ ara ma teqwam neɣ xaṭi, drus yid-wen, drus aṭas akk-ya, drus, walaɣ i d-yekkan, i ttwaliɣ dakini, walaɣ Malika, anwa nniḍen akkit dakini. Drus ass-akini ur teqwam ara, c'est normal, tettwalim l'équipe nationale i d-yuɣalen akka dɣa tura, attan sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ zdat Zimbabwe. Donc, tella Malika, Rachid Mazouz, Samir Sadouk, lɛeslama-nwen, akken ma tellam, Ɛacur Xellil, u llan, aql-aken azal n 18 yid-wen, Allah ibarek, lbaraka f leqlil, c'est les fidèles, kunwi d les fidèles, tanemmirt-nwen. Ad qqimeɣ akka ciṭuḥ, le temps que ad nesɛeddi cwiya la musique. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ, ad nwalit amek ara nexdem, ad fetḥeɣ le Viber, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel akka kan, ad d-yini d acu yettwali l'équipe nationale, atan dɣa c'est un coup franc, coup franc akkagi tura, ara tirin ṣṣḥab Izdayriyen, dɣa ad t-id-nwali akka direct, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, icba-d Rebbi même le direct ur ileḥḥu ara akken bɣiɣ. Voilà, il y a un problème de connexion comme toujours, donc ad nwali tettbloki même l'image, i walaɣ tettbloki l'image, donc voilà, tirin le coup franc-nni ur d-yewwi ara, ur d-yewwi ara, meɛna mazal c'est une attaque n Lezzayer, c'est une attaque, attan tettkemmil, c'est une attaque, ma tebɣam ad d-tessiwlem, lliɣ le Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment ad d-tessiwlem. Ur ẓriɣ ara ma teḥbes, neɣ d acu tt-yuɣen akkagi, neɣ yeḥbes le streaming, neɣ ur ẓriɣ ara, neɣ il y a un problème de connexion, comme toujours, iḍerru-d akkagi le problème de connexion akini. De toute façon, s'il faut, ad t-id-nuqem mbeɛd, balak il y a un problème quelque part. Ad t-nrégli, ɛla kulli ḥal. Tsellem-d ṣṣut-iw normalement. Voilà, c'est dommage, d ayen kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Tetteddu ad truḥ la connexion, axaṭer l'état du flux est mauvais. Ur neẓri ara acuɣef, d acu i ixeddmen akkagi. Voilà, donc ad wen-iniɣ, ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna s lmuziga-yakini, ma yella wi d-issawlen d lɛali, ma ulac ad nsel i lmuziga-yakini. Voilà, surfet-iyi. Surfet-iyi, voilà. Akka, l'essentiel, les informations nécessaires, ad nuɣal azekka ṣṣbeḥ, ad nexdem srid azekka ṣṣbeḥ, anda ad nuɣal akk ɣef les informations akkin, ad nwali diɣenni, qrib i d-wwin ṣṣḥab n Zimbabwe, akka teswiɛt akkin qrib i d-wwin le but, voilà. Lḥemdullah, d acu ara d-iniɣ, heureusement, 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 yella, attention, attention, weɛren, weɛren ṣṣḥab Zimbabwe quand même. Voilà, donc, akka tura, mazal tdomini tmurt n Lezzayer, sin yiswiyen ɣer ulac. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.